Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. 7 cara mengobati batuk dan pilek dengan mudah dan efektif. Perlu kamu tahu kalau batuk dan pilek umumnya disebabkan oleh virus. Kabar baiknya, itu bisa sembuh dengan sendirinya. Meski begitu, mungkin kamu merasa aktivitasmu banyak terganggu jika batuk dan pilekmu tak sembuh-sembuh. Bahkan, bisa jadi berhari-hari. Minum antibiotik pun tidak mempan karena itu untuk mengobati bakteri. Berikut adalah 7 cara mengobati batuk dan pilek dengan mudah dan efektif. 1. Perbanyak minum untuk menipiskan lendir. Batuk dan pilek biasanya menyebabkan lendir atau ingus berlebihan yang menumpuk di belakang tenggorokan atau postnasal drip. Dengan memperbanyak minum, tubuhmu akan terhidrasi dengan baik dan selaput lendirmu akan tetap lembab. Selain itu, lendir akibat postnasal drip akan menipis. Adapun cara ampuh untuk meredakan tenggorokan dengan minum teh hangat yang telah dicampur madu. 2. Mandi atau berendam air hangat. Biasanya batuk dan pilek makin menjadi-jadi saat udara kering. Karena itu, kamu bisa mandi atau berendam air hangat untuk mengurasi batuk dan pilekmu. Selain berendam air hangat, kamu pun bisa menggunakan alternatif lain dengan humidifier atau pelembab ruangan. 3. Mengisap permen pereda tenggorokan atau lozenges. Mengisap permen ternyata juga bisa meredakan batukmu loh, namun bukan sembarang permen ya. Pilihlah permen pelega tenggorokan yang mengandung mentol, dan begitu hidung tersumbat dan nyeri tenggorokan akan lega. 4. Tetaplah di rumah dan hindari kerumunan orang. Cara terbaik untuk sembuh adalah istirahat yang cukup di rumah. Itu akan mengembalikan staminamu yang turun karena sakit. Hal itu juga mencegahmu untuk bertemu dengan banyak orang yang bisa jadi menularkan penyakitmu. 5. Hindari alkohol dan rokok. Mengonsumsi alkohol dan rokok hanya akan memperparah kondisimu. Itu karena sistem imunmu akan memburuk. Seiring dengan banyaknya kamu mengkonsumsi alkohol dan rokok, sebaiknya hindari agar kamu bisa lekas sembuh. 6. Makan makanan bergizi. Sakit kadang memang bikin nafsu makan menurun, namun kamu perlu ingat kalau tubuhmu butuh asupan nutrisi yang cukup, apalagi kalau lagi sakit. Dengan makan makanan bergizi, tubuhmu akan lebih mudah untuk pulih. 7. Tidur yang cukup. Terakhir, hindari begadang dan tidurlah dengan cukup. Tidak masalah jika kamu tidur agak lebih lama, asal kondisimu bisa membaik. Itu tadi cara mengobati batuk dan pilek yang mudah dan efektif. Batuk dan pilek biasanya terjadi karena pergantian musim atau cuaca. Karena itu, jaga dirimu dengan baik ya. Jangan lupa olahraga agar tubuhmu tetap sehat. Sekian, semoga bermanfaat. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.